بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Кетген дерсде «فأما اليتيم فلا تقهر. فأما اليتيم فلا تقهر» деген тогъузунчу аятын алгъан эдик, Аллах айтса. Энди эки аяты къалады. 10-чу бла 11-чи. «وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث». Кетген дерсде ёксюз сабийге хакъында артыкълыкъ этме, анга хакъын ашама, анга керексиз халда кесинги джюрютме дегенни юсюнден кетген дерсде, Аллах айтса, сёлешинген эдик къалай болгъанын, ёксюзню орну исламда эмда анга къарагъанны сууаблыгъы не болгъанны юсюнден кетген дерсде сёлешген эдик. Алайды да, аны юсюнден айтхан эдик, Аллах айтса. Кетген дерсде алай. «وأما السائل فلا تنهر». Бюгюннгю тилеген адамны, дейди, анга хыны болма, дейди. Сеннге киши джукъ тилеген эсе, анга хыны джууаб берме, дейди. «وأما بنعمة ربك فحدث». Амма, дейди, Аллах Тааланы ниъматлары бла, ниъматларын, сеннге берген затланы юсюнден сёлешиучю бол, деб Аллах Таала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа алай айтады. Бу сыйлы сура, аллында да айтхан эдик, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Джибрил алейхиссалам келмей къалгъанда, анга къыйналгъандан, дуниясы да магъана кёрмейин, Джибрил алейхиссалам келмегенде, анга инджилиб, бу былай къалыб кетерге тебрегенди экен деген халда тургъан сагъатында Аллах Таала бу сураны тюшюрген эди. Бу сурада Аллах Таала Файгъамбарын алейхиссалату уассаламны бошуна деб джибермегенин, Аллах Таала джиберген Файгъамбарын бир Джибрилни ашыра, бир да дагъыда передумать эте, алай зат джокъду, бу керти затды, бу аллы башланнган эсе, ахырына дери боллукъ затды деб, бу халда кёргюзтген этеди. Сора ызындан Аллах Таала ниъматларын, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа берген ниъматларыны юсюнден да айтхан этеди. Быллай бир ниъматны берген Аллах сеннге, быллай бир затны хазыр этиб тургъан Аллах сени алай бош къоюб олтурурму деген халда аны кёргюзтеди. «وإن تعدوا نعمة الله فلا تحصوها», дейди Аллах Таала. Аллахны сизге берген ниъматларын къаллай бир санасагъыз да, санаб санаяллыкъ тюлсюз, дейди. Бу Аллах Тааланы Къуранда аятыды. Сора айтады, сени ёксюз заманынгда биз сеннге билек болдукъ. Биз деген Аллах Таала кесине айтады. Джа сен аджашхан кёзюуюнгде деген, аджашхан сёзню айтхан эдик. Аджашхан деген сёз алай бек да келишмейди бу аятда. Излеб айланнган сагъатынгда сени тюзетген эдик деген магъанагъа бек келишеди. Тюзетген эдик, дейди. Джарлы заманынгда бай этген эдик, дейди. Сора сеннге бу затланы этгенден сора, энди къара бу сураны сейирлигине. Аллах Таала сеннге билек болгъандан сора, бу халларынгда, бу кёзюулерингде, гитчелигингден башлаб, рысхынгдан башлаб, излеб тургъан затынгы табыб тургъандан сора, сен да, дейди, сеничаланы джюреклерин къыйнама, ол сенича болгъанлагъа, ёксюз болгъанлагъа, джол излегенлеге, неда джарлы адамла болгъанлагъа, алагъа, дейди, сен да, сеннге Аллах къалай билек болгъан эсе, сен да алагъа алай билек бол деген халда Аллах Таала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа кёргюзтген этеди былайын. «وأما السائل فلا تنهر». Сенден ким тиленнген сагъатда, дейди, сенден тиленнген сагъатда, дейди, сен хыны болма, дейди, ол тилегеннге. Сёз ючюн, биреулен джарлы адам, кёлю сыннган адам, сёз ючюн, бир къауум адамла керти да керекли зат, керекли халгъа тюшюб, зат тилеген сагъатында юйюнде да ол тилерге чыгъарыны алыб а, кёб тюрлю затладан, сагъышдан да ётюб, кесин да энгишге этиб, баш этиб, сора бир кереге келиб тилеген сагъатында, и, тилесем да бермей къояргъа боллукъду, берирге боллукъду зат деген халда ол сагъышда келиб тилеген сагъатында адамны ол халын ангылагъандан сора ол адамгъа хыны болургъа джарамайды, сёз ючюн. Адам амалсыз болуб тилеб келген эсе, ол адамгъа хыны болургъа джарамайды. Нек десенг, муну амалсыз тилетген зат аны халы болгъан, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай: «كاد الفقر أن يكون كفرا», — деген. Джарлылыкъ дегенде гяуурлукъ болуб аздан къалгъан. Нек десенг, джарлылыкъ адамны ол халгъа джетдирликди, иманын сатдырыргъа джетдирирге боллукъду, дейди. Аллах сакъласын ол затны сынагъаныбыздан. Бизде къартларыбызгъа Аллах сынатханды ол затны, сёз ючюн, бу къралыбызны аманлыгъы, коммунистлени, гяуурланы аманлыкълары бла сынагъандыла, сёз ючюн, бу затны. Хапарларын бюгюн-бюгече да эшитсенг да былай, ала сынаб ол затны хапар айтханлыкъгъа, эшитиб да чыдаялмайса ол затны, сёз ючюн. Аланы ол ачлыкълары, джалангачлыкълары, ол къыйынлыкъда атасы, анасы, эгечи, къарнашы, гитче, уллу деб къарамагъанлай, къыйырдан кимни ауруу, кимни ачлыкъдан кетиб къырылгъан адамла, аны ким сынагъан эсе, ол ангылайды. Бизде динде къалайды, ол затны сынатмагъыз, дейди, бир-биригизге, дейди. Аллах сизге къалай рахматлыкъ этген эсе, сиз да ол рахматны кёргюзтюгюз Аллахны къулларына. Алай айтады. «وأما السائل فلا تنهر». Тилеген адамны, дейди, мадарынг бар эсе, болуш. Амма бюгюнлюкде кеслерин тилерге юретгенле барла. Кереклиси да болмагъанлай, эринчекден, ачлыгъы да джокъ, джалангачлыгъы да джокъ, саулугъу да юсюнде. Алай болгъанлыкъгъа эриннген этеди джукъ этерге. Ол адам тилегеннге саналмайды, джамагъат. Динде ол адам аманнга юреннгеннге саналады. Ол адам кеси кесине джарлылыкъгъа къол салгъаннга саналады. Пайгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, ким, дейди, тилегеннге къолун узатса, дейди, тилерге къолун джарашдырса, Аллаху Тагъала, дейди, анга джарлылыкъны 70 эшигин ачады, дейди. Бу адам кеси кесин, айтыргъа, кеси кесине мухур салады джарлылыгъына. Динде Аллаху Тагъала Къуранда айтханлайына, муслиман адамла, дейди, аллай бир сыйлыдыла, дейди, аланы бетлери, сежде ызлары бетлеринде барды, дейди. «ولا يسألون الناس إلحافا». Адамладан тилек тилеучюле тюлдюле, дейди. Керти муслиманла, бир мадары болгъан адам, къолундан келгенича бир аз деб къарамайын, гитче зат деб къарамагъанлай, кесини, юйдегисин асыраргъа керек болады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джолда бир джаш адамны бош айланнганын кёргенде, къарагъыз, дин къалайды, сёз ючюн, бу Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джангыз сеждеге барыргъа, ораза тутаргъа, намаз этерге юретмеген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам муслиманланы, общественность дейле, сёз ючюн, обществону немесине, халына, сёз ючюн, къалай иги болургъа керек эсе, ол халны эм ариу халда къалай юретирге керек эсе, неда эм дженгил къалай джаяргъа керек эсе, ол халны Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол халда джайгъан, сёз ючюн. Даже орамда бош айланнган адамны кёрген сагъатында да не дейди? И бу адам чакъыртыб айтхан этеди: «Не, ишлеймисе, ишлемейми? Джукъ хайыр этемисе, этмейми? Неге джашайса?» Былай да, былай да, атасына, анасына, бюгюнлюкде да бир къауум адамлача да, сёз ючюн, атасына, анасына бир джукъ этселе, анга ауузун ачыб тургъан. Ол сагъатда айтады: «Сен бу халда тургъандан эсе, — дейди, — сен бу халда тургъанынгдан эсе, Аллахны аллында да келлик эте, сёз ючюн, Аллахны аллында сени бу халда тургъанынгдан эсе, андан эсе, — дейди, — сен Мекканы тышына чыгъыб кетиб, — дейди, — неда Мединаны, къалайда болгъан эсе да, шахарны тышына, — дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, — шахарны тышына кетиб, — дейди, — айланыб, — дейди, — бутакъланы джыйыб, алыб келиб, отун халда сатсанг, ол сюйюмлю боллукъ эди Аллахны аллында, сен ма былай бош айланнганынгдан эсе», — дейди. Ол сюйюмлю боллукъ эди, дейди, Аллахны аллында сен былай бош айланнгандан эсе, башынгы алдаб айланнгандан эсе. Бусагъатда молодёжь, билесиз, бусагъатда молодёжь ишлесе, только тамада болуб ишлерге излейди. Ишлемесе, туруб турады алай. Аны ючюн не уялгъан джокъ, не тартыннган джокъ, не ыйлыкъгъан джокъ. Наоборот, ишлеген айыбха ыйлыкъгъаннга саналгъан бир заман болгъан, сёз ючюн. Атасыны, анасыны пенсиясына джашагъан ыйлыкъгъаннга саналмайды. Амма ишлеген, бир къара ишде ишлеген, неда халал ишде ишлеб, юйдегисине аз болса да, кёб болса да, бир рысхы келтирген, бусагъатда айыбха саналгъан бир заман болгъан, сёз ючюн. Къалай заманда джашайбыз? Аллах Тагъала кеси динибизни керти халда тутар насыбны Аллах кеси берсин. Халал рысхыдан Аллах Тагъала кеси барыбызны да, халал рысхысындан барыбызны да юлюшлю этсин. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу хадисни юсюнден айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисине келгинчи, магъанасы: «ببذل اليسير». Биреулен келиб тилеген сагъатда сенден, дейди, ариу халда ангылат, дейди. Сёз ючюн, джокъ эсе да, джокъ да, айыб этме да, дейди. Кет былайдан ары, сен ары бери зат деб алай сёлешген джараусузду, джамагъат. Уллу кёллюлюкдю ол. Сёз ючюн, айт, джокъду, бусагъатда ачхам джокъду, къайда мадарым джокъду, берча тюлме, зат де да, ол адамны кёлюн сындырма, алайса да кёлю сыныб тургъан адам деген магъанасын айтады. Алайса да кёлю сыннганны, кёлюн сындырма, дейди. Башха магъанасын айтады, «رد جميل». Бири ариу халда, дейди, бири тынч халда ашыр, дейди. Ол келген сагъатда сени болмагъан затынгы ангылаб, кёлюнде джукъ къалмай кетерча, алай эт, дейди. وروى عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди, Абу Хурайрадан келеди хадис: «لا يمنعن أحدكم السائل». Ичигизде киши, дейди, тилеген адамны тыйыучу болмагъыз, дейди, тилегин. Не дейди? Тыйыучу болмагъыз деген, мадары болгъан болушугъуз, дейди. «وأن يعطيه إذا سأل». Джукъ тиледи эсе, беригиз, дейди. «لو رأى في يده قلبين من ذهب». Къолунда, дейди, эки сауут алтындан толуп тургъан затны кёре эсегиз да, дейди. Сёз ючюн, къолунда алтынлары бар да, сауутла бар. Сора келди, сеннге бир джукъ бла болуш, дейди. Анга да бер, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, бере ала эсенг. Нек десенг, билмейсе алтынла кимники болгъанын. Мунукъумула, огъесе аманатмыла, неди, къалайды, сени хапарынг джокъду. Если тилеп, ол тилеги тыйыншлы адамгъа санай эсенг сёзюнден, ол сагъатда бер, дейди. Ариу алдап алгъан эсе да, сеннге сууабы, анга гюнахы. Сен берген сагъатда Аллахны разылыгъы ючюн деп бергенсе, сеннге аны ючюн сууап болмаса, хата джокъду. Джангыз ол кесин садакъагъа юретген адамла, таныгъан адамла, кёрген адам, бюгюнлюкде чыганлача башлады, сёз ючюн. Аллайлагъа берирге джарамайды. Алагъа берген исрафха саналады, терсге саналады. وقال إبراهيم النخعي, Ибрахим ан-Нахаи айтады. Кимди Ибрахим ан-Нахаи, джашла? Эшитгенмисиз былай адамны атын? Не? Ибрахим ан-Нахаи Хаммадны устазы. Нахаи. Нахаи Хаммадны устазыды. Хаммад да Абу Ханифаны устазыды. Нахаи Ибн Масъудну сохтасы. Ибн Масъудну сохтасы. Ибн Масъуд хадислеринде Нахаиге болмаса, менде ичимде не бар эсе, барысын да Нахаиге бергенме деп айтхан бир сохтасы болмагъан. Сёз ючюн, мен не биле эсем, барысын да Нахаиге бергенме деп айтхан, ол болмаса, болмайды. Кеси да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа ауаз бергенине бек ушагъан себепли ауазы, сахабала, бу табиин болгъан кеси, сахабала муну дерслерине джюрюгенле, Нахаини дерслерине, билими терен болуп, сора сёзюню сёлешген халы Файгъамбар алейхиссаламгъа ушагъан себепли, анга джюрюйле. Ол не дейди? Ибрахим Нахаи радияллаху анху, айтыргъа, бизни мазхабыбызны устазыны устазы. السائل بريد الآخرة. Тилеген адам, дейди, сени дуниянга письмонгду, дейди. Письмо деген, барид дегени, бусагъатда атдынг, атдынг эсенг, ол сен бергенни ахыратха элтирикди. Айтыргъа, джаннетде орун къояса, дейди. Берген адам, берген ючюн кесинге орун къояса, дейди. قال النخعي: السائل بريد الآخرة، يجيء إلى باب أحدكم فيقول, биреулен, дейди, юйюгюзню эшигине келип айтса, дейди: هل تبعثون إلى أهليكم بشيء؟ Сиз кесигизни ахлугъузгъа джукъ ашырамысыз деп соргъан сагъатда, дейди, ашырыгъыз, дейди. Неди магъанасы муну? Келеди да садакъачы, меннге ачха бер деп тилейди да, тилеген сагъатда. Меннге ачха бир бер, ачха бир бер, дейди. Ол сагъатда къалай тилегенле? Ахлунга джукъ беремисе деген. Айтыргъа, ол меннге берип, ахлунга джукъ къоямыса деген. Кесинге джукъ къоямыса джаннетге, кесинге юлюш къоямыса деп, алай айтылгъан, дейди. Ол себепден аллайын таба эсегиз, беригиз, дейди. وقال إبراهيم بن أدهم, Ибрахим ибн Адхам да айтады, радияллаху анху, نعم القوم السؤال، يحملون زادنا إلى الآخرة. Къалай ашхы миллетдиле тилегенле, дейди, бизден. Айтыргъа, джукъ излегенле бизден. Бизни, дейди, джюгюбюзню ахыратха элтелле. Айтыргъа, сен анга бердинг эсенг, ол ахыратха кетеди. Сеннге прямой, сеннге анда джаннетде сакълагъан этеди ол сен берген джюгюнг деп, ол халда алай айтады. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم, хадисде да келеди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айта эди: ردوا السائل ببذل يسير. Адамны къайтарыгъыз, дейди, ариу халда, дейди, тилеген эсе. وردا جميل. Эм да тынч халда, ариу халда къайтарыгъыз, дейди. فإنه يأتيكم من ليس من الإنس ولا من الجن ينظر كيف صنيعكم فيما خولكم الله. Сизге, дейди, аллай келге боллукъду, дейди. Адам да болмагъан, джин да болмагъан. Сизге адам да болмагъан, джин да болмагъан келирге боллукъду, дейди. Аллахдан бир келечи болуп, не ишлеригизге къарар ючюн, дейди. Не этеригизге къарар ючюн, дейди. Сёз ючюн, Аллаху Тагъала, сизни садакъа бере билликмисиз, бере биллик тюлмюсюз, дейди. Бир-бирледе сынагъан да этерик, дейди, алай этип сизни. Ол сагъатда садакъа бермеучю болгъанынг болса, Аллахны аллында, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде не зат дейди? Аллахны ачыуун садакъа тыяды дегенди да. Аллах сеннге бир гюнахынг болуб, неда бир асылыгъынг болуб, неда сен тыйыншлы болмагъан затланы сёлешиб, неда тыйыншлы болмагъан затланы этиб, сеннге эркинлик болмагъан затланы этгенден сора, Аллаху Тагъала сеннге ачыуланырча ол халда бир гюнах этгенингден сора, ол гюнахланы Аллахдан кечмек тилегенден сора, дагъыда Аллаху Тагъаланы ачыуун тыяргъа излей эсенг, садакъа бериучю бол деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аллахны ачыуун садакъа болмаса бир зат, Аллаху Тагъаланы ачыуун садакъа тыяды деб алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. وقيل المراد بالسائل هنا, бу бир магъанасы, джукъ тилеген. Джукъ тилеген адам, энди айтдыкъ, сёз ючюн, муну аллында, джарлы адам, къолунда джугъу болмагъан адам, кереклиси болгъан, джукъ излеген, башына бир мадар излеб келген адам. Сенден джукъ тилеген сагъатда мадарынг бар эсе, болуш, аны айтады. Болушханны азы, кёбю болмайды. Аз берсенг да хайырды, кёб берсенг да хайырды, Аллах айтса. Эртте хапарлада айтхан эм, эсигизде эсе, биреулен, бир онглу адам юйленеди, юйленнгенден сора бир джарлы адам келеди да, сора ол юй бийчесине къошулгъан кюнюнде бир джарлы адам эшигин къагъады муну. Сора эшигин къакъса, ол адам эшикни ачады да къараса, бир джарлы. Сора айтады: «Не айланаса?» «Аллахны хакъындан меннге бир джукъ бер», — дейди бу. «Бюгюн бу замандан сора заман табмагъанма», — дейди да, аягъы бла тебиреди да эшикни джабады бетинден. Сора джыгъылгъан этеди. Тобукъланады да, дейди. Ол сагъатда не тилейди? «Я Аллах, муну сеннге къояма», — дейди. «Я Аллах, сен мунга алай эт, сен мунга былай эт, сен къыйынлыкъ сал, муну алай эт, алай эт, былай эт», — деб тилеучю болмагъыз, джашла. Если сеннге ким болса да хакъсызлыкъ этген эсе, кечалай эсенг, кеч, кечсенг, Аллах да кечер. Кечалмасанг, «Я Аллах, аны бир эт, муну бир эт», — деб айтма. «Я Аллах, сеннге къояма», — дерге керек. Къалай тыйыншлы кёре эсенг, алай эт бу адамгъа. Сёз ючюн. Аллаху Тагъала не дейди? Аллаху Тагъала: «Мен сизге артыкълыкъ этмейме», — дейди. Артыкълыкъ этдирирге да къоймайды Аллаху Тагъала кишиге. Дунияда джетдирмесе да, ахыратда джетдирмей къоярыкъ тюлдю. Дунияда джетгенден эсе, ахыратда джетсе иги эди деб айтырча боллукъду, дейди, ахыратда кёрген сагъатда. Ол сагъатда джашау кетеди, неме этеди, ол джарлы адам аякъ юсюне тура-тура, не этерге, айтыргъа, кюрешеди, баш этеди, Аллах болушады, рысхысы кёбден кёб болады, болуму кёбден кёб болады. Сора юйленир халгъа джетеди. Болуму да, неси да джетгенден сора. Сора юйленирге тиширыу излей келеди, бир тиширыу да табады. Сора юйленеди. Юйленгенде ол заманда, ол халда, бу алгъын къалай баргъан эсе, ол халда биреулен муну эшигин къагъады. Эшигин къакъса, бу эшигин ачады. Эшигин ачады, сора биреулен: «Аллахны хакъындан меннге бир джукъ бер», — деб алай айтады. Кимге? Бу алгъын джарлы болуб тилеб айланнган. Сора кире кетеди да, къолунда неси бар эсе да, алыб барыб, анга берген сагъатда тиширыу эсгерген этеди ол сюелиб тургъан адамны. Сора эсгереди, бу эшикни джабады, анга беририн берди, юйюне къайтды. Къайтса, тиширыу джылаудан кесин тыялмайды. Айтады: «Нек джылайса?» — дейди. «Бу къууанч кюнюдю бу. Джылау кюн тюл эди, — дейди. — Къайдам, юйленнген экенсе, юй къурайбыз. Бу къууанч кюнюбюз», — десе, айтады: «Ол алайда сенден садакъа тилеб келген ким болгъанын таныб, анга джылайма». «Ким?» — десе, «Ол алгъын эрим, — дейди. — Алгъын болуму да бар эди, неси да бар эди, — дейди. — Эм ахырында ол халгъа келди, — дейди. — Юй бийчесин къой, сен кеси кесини башын джюрюталмазча болуб, менден да айырылгъан эди, — дейди, — эм ахырында. Аны кёргенимде къыйналама, — дейди, — ол халдан, сагъатда бу халгъа тюшюб, мен даже, къайдам, айтыргъа, юйлене тургъанына, ичинде къыйналгъан этгенди ол затха, джюреги болгъан адам ол затха сезмей, къыйналмай къалмайды». Сора айтса, бу адамны да кёлю такъыр болады, кёзюнден да джыламукъ келеди да айтады: «Уй, ол къайсы заманла, — дейди, — бу заманда, бу заманда, бу заманда», — дейди. «Хо. Эсингдеми, — дейди, — сизни эшигигизни къагъа бир джарлы келген эди, — дейди, — ол сагъатда?» «Хо», — дейди. «Эсингдеми, — дейди, — ол къалай этген эди анга?» — дейди. «Хо», — дейди. «Ол келген джарлы менем, — дейди, — ол сагъатда. Менем, — дейди. — Ол алай этгенден сора Аллахха бошлагъан эм. Аллахха бошлагъанымда, — дейди, — аны халын мени халыма берди да, мени халымы аны халына берди, — дейди. — Даже юй бийчесин мынга берген, — дейди, — Аллах Тагъала». Ол себебден уллу кёллю болургъа джокъду, джамагъат. Аллах Тагъала, рысхы Аллахны къолундады. Биз кесибизни къаллай бир уллу кёллю этерге излесек да, къаллай бир кесибизни мийик тутаргъа кюрешсек да, сен мийик тутаргъа, уллу кёллю этерге мадарынг джокъду. Барысы да не затды, кеси кесинги алдайса, ол затды. Кесинге бир образ къурайса, что сен быллайса, сен быллайдан башха болургъа мадарынг джокъду. Неда быллайдан башха болаллыкъ тюлсе. قل اللهم مالك الملك. Аллах Тагъала айтады, айт, дейди, мюлк барысы да Аллахныкъыды. تؤتي الملك من تشاء. Кимге сюйсенг, анга бересе. Кимни сюйсенг, андан аласа. Кимни сюйсенг, аны кёлтюресе, кимни сюйсенг, аны тюшюресе, дейди Аллах Тагъала. Кимни къолундады барысы да? Аллахны къолунда, джанла. Ол себебден Аллах Тагъала кеси ол бизге берген ниъматлары бла ариу халда хайырланыргъа Аллах Тагъала кеси берсин. Андан сора айтады, وقال المراد بالسائل, экинчи магъанасы, билим излеб келгеннге. Ма бу ариу, сёз ючюн. Биринчиси, рысхы излеб келгенден тыйма, дейди да, сёз ючюн. Экинчиси, билим излеб келгенни да тыйма, дейди Аллах Тагъала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тыйма кишини билимден, кечеси да, кюню да, не заманда джашауун Аллах Тагъаланы келечиси билимге буюрады. Аллах Тагъаланы динин джаяргъа, кесини юсюнде дин къалай болгъанын кёргюзтюрге. Кече да джокъ, кюн да джокъ, джангур да джокъ, сууукъ да джокъ, исси да джокъ. Не заманда да джашауу Файгъамбар алейхиссалату уассаламны миллетни динге юретген болады. وقال ابن عربي, Ибн Араби айтады, وأما السائل عن الدين فجوابه فرض على العالم. Амма динни юсюнден соргъан сагъатда, дейди, алимли адамны, алим адамны борчуду анга джууаб берирге. ويبسط رداءه لهم. Кийимин да, дейди, алагъа джаяргъа. Неди? Къучагъын джаяргъа, дейди. ويقول مرحبا بأحبة رسول الله. Айтырыгъы да, дейди, мархабан, дейди, келигиз, дейди. Мен сизни, хош келигиз, Аллах Тагъаланы сюйгенлери, Аллах Тагъаланы келечисини сюйгенлери деб алай айтыгъыз, дейди. Динни соргъан, джамагъат. Бу не затды? Бусагъатда динни сорса, джууаб беригиз, дейди да. Бир къауум алимле айталла, динни соргъан сагъатында билирге излеб сормаса, анга джууаб бермегиз, дейди. Имам Гъазали айтады, билимни, дейди, тынчлы джерге, болмагъан джерде сёлешсенг, ол билимге артыкълыкъ этгенди, дейди. Сёз ючюн. Муну къалай ангыларгъа боллукъбуз биз? Динни соргъан адам, сёз ючюн, биринчи соруундан ангыларгъа керексе, если адам динни излеб сора эсе, если адам динни излеб сора эсе, анга джууаб берген борчду. Динни юсюнден сорургъа, билирге излеб сора эсе, борчду. Амма динни билирге излегенча этиб, къайгъы излеб соргъан бар эсе, анга джууаб берирге джарамайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дегенди аны юсюнден? Ким билимни ала эсе, билимни ала эсе, адамланы ичинде кёрюнюр ючюн, неда къарыусузланы акъылларын кесине бурур ючюн. Не дейди? Адамланы ичинде кёрюнюр ючюн, неда къарыусузланы акъылларын кесине бурур ючюн, неда кесине эс бёлдюрюр ючюн. Сёз ючюн, ма ол аллай адамды, бу аллай адамды, зат деб атын айтдырыр ючюн ала эсе динни, сау болсунму, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. فإلى النار деген. Джаханимге прямой деген, ол адам. Прямой джаханимге деген. Если, أو يجادل بها العلماء. Сёз ючюн айтады да, акъылланы эсине, къарыусуз акъылланы эсин кеслерине бурур ючюн. Кесин кёргюзтюр ючюн, неда алимле бла спор этер ючюн, дейди да. Спор этер ючюн, спор этер ючюн, даулашыр ючюн, тартышыр ючюн деб ала эсе динни, дейди, فإلى النار деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол адам джаханимге деген. Сёз ючюн, аллайланы ангылагъан да алай къыйын тюлдю. Адам соргъа, билирге излеб соргъан адам, соргъаны да билирге излегенча алайды. Адам хыликке этерге излеб соргъан, хыликке этерге излеб соргъаны да хыликке этерге излеб соргъанча. Адамны бетинден, сёз турумундан ангылайса, сёз ючюн. Сёзюнден ангылайса. Билгенми излейди, огъесе билгенми излемейди. Дауур этергеми излейди, огъесе ангыларгъамы излейди. Бу бир джанындан. Экинчиси, кёб соруп тургъан адам болады. Ол кёб соруп тургъан да билим ючюн излеген бла билим ючюн излемегенин кесек замандан ангыланнган этеди, ол сен берген джууабла бла къаллай бир затха ишлесе. Ол сен берген джууабла ишлениб кёрюнмей эсе, ол адам да не затды? Билирге излеб сормайды. Ол для информации сорургъа излейди. Сёз ючюн, айтылгъан джерде мынга быллай джууаб берме деб. Дин, джамагъат, соруу-джууаб тюлдю, дин ол ишди. Дин ишди. Джууаб да сорууда тюлдю. Сен алгъан информациянг сени ишинг бла келишмей эсе, ол алгъан информациянг сеннге къаршчы боллукъду дегенди да Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сени алгъан билиминг, бир тюрлю айтайыкъ, сени ишинг бла келишмей эсе, алгъан билиминг бла ишлемей эсе, ол иш сеннге къаршчы боллукъду. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, ол билим, то есть. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай: «العلم إما لك وإما عليك». Билим, дейди, не сени блады, не сеннге къаршчыды, дейди. Аллах Тагъала билимибиз Бизни джанлы болурну астына Аллах кеси берсин барыбызгъа да. Бир магъанасы, дейди, биреулен соргъан сагъатда хыны халда джууаб берме, дейди. Ариу халда джууаб бер, дейди. Ариу халда ангылат, дейди. Биреулен соргъан сагъатында джокъ, мадарынг болуб, хыны халда джууаб берирге керек тюлдю, даже хыны халда соргъан эсе. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, аны юсюнден юлгюлери кёбдю, аланы юсюнден айтханбыз, шо мушрикле келиб соргъанларыны юсюнден, къайдам, ичинде сахабала соргъанларыны юсюнден, бедуинле, къум арабла, къайдам, алада адеб, намыс деген магъана алай терен болмагъан себебли, къалай сагъыш эте эсе, алай соруб баргъанла. Алай болгъанлыкъгъа Файгъамбар алейхиссалату уассалам аланы даражаларына тюшмегенлей, файгъамбар халында, файгъамбар даражада, ариу халда, Аллахны саламы анга болсун, джууаб бергенди. Ким алай джууаб бере эсе, ол да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетинденди. Аланы ичинден, ويقول مرحبا بأهل بيت. ومن حديث أبي هارون العبدي, хадис Аби Харун аль-Абдиден келеди, عن أبي سعيد الخدري, Аби Саид аль-Худри айта эди, кимди ол? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джууукъ сахабаларындан бири. قال: كنا إذا أتينا أبا سعيد يقول, биз, дейди, Абу Саидге келген сагъатыбызда алай айта эди, дейди, رضي الله عنه: مرحبا بوصية رسول الله. Хош келдигиз, дейди, Аллаху Тааланы келечисини осуятлары, дейди. Айтыргъа, иги болугъуз дегенди да, билим алыгъыз дегенлиги. Сора билим алыгъыз деген адам болса, дейди, келдигиз, хош келдигиз, деб алай приветствовать этеди, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун, Абу Саид аль-Худри. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айта эди, дейди: إن الناس لكم تبع. Адамла, дейди, сизни ызыгъыздан барлыкъла. Кимлени ызындан? Сахабаланы ызындан барлыкъла, дейди. إن الناس لكم تبع وإن رجالا يأتونكم من أقطار الأرض يتفقهون. Адамла, дейди, джерни хар джеринден келликле сизге билим алыргъа, дейди. Кёзюгюз, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къаллай адамла къойгъан ызындан сахабалагъа. Сиз, дейди, адамла сизни ызыгъыздан барлыкъла, дейди. Сизге джерни хар, дунияны хар джанындан келликле юренирге, дейди. Окъуу алыргъа, билим алыргъа, дейди. فإذا أتاكم فاستوصوا بهم خيرا. Сизге келдиле эселе, дейди, ала билим алыргъа, алагъа иги затла осият этигиз. Айтыргъа, эм хайыр затланы осият этигиз. Эм хайырлы затлагъа юретигиз ол затланы. Алагъа эм хайыр не мадар бар эсе, ол халда кесигизни джюрютюгюз деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айта эди, дейди. وفي رواية, башха риуаятда да келеди, дейди: يأتيكم رجال من قبل المشرق. Адамла келликле, дейди, кюн батхан джанындан. Огъай, кюн чыкъгъан джанындан. قبل المشرق, кюн чыкъгъан джанындан адамла келликле, дейди. فذكره واليتيم والسائل. Кюн чыкъгъан джанындан, значит, къайсы джаны болады ол? Восток. Не? Восток. Востокдан. Кюн чыкъгъан джаны, сёз ючюн, биз югга къарайбыз да бусагъатда. Къыблагъа айлансакъ, югга къарайбыз да, сёз ючюн, югга. Сёз ючюн, Мединадан къарасанг, Мединада юг болады. Алай болады. Кюн чыкъгъан Медина ючюн къалай болады бусагъатда? Восток. Азия джаны боламы? Азия джаны. Не? Азия. Бухари, Муслим, Тирмизи. Не, Тирмизи, Насаи, Матуриди, къайдам, Шахристани, къайсы бирлерин айтайыкъ, сёз ючюн. Кёбюсю алимлени кюн чыкъгъан джанындан келген. Востокдан. Востокдан чыкъгъандыла. Бир джанындан къууанаса Востокдан болгъанлары, экинчи джанындан къарасанг, Бухарийинг да, Муслиминг да, Тирмизийинг да, Насаийинг да, барысы да тюрк тилде, тюркоязычный тилде сёлешгенле. Сора сёлешгенлери бла къалмайын, ол миллетни особенностун кёргюзгенле, диннге сюйюмлерин. Ол миллетни ичинде къанларында аллай зат барды, что диннге артыкъ да бек сюе билгенле. Аланы миллетлеринден да болмагъанлай. Хакъны кёргенлеринде аллай бир да сюйюп, аллай бир да къабыл этип, сора Аллаху Тааланы дини аланы юслери бла джайылгъан саулай дуниягъа. Аллаху Тааланы дини аланы юслери бла джайылгъан экен. Зумахшариге къара, сёз ючюн. Хоть и муътазилит болгъан эсе да, Зумахшари бюгюнлюкде, энди, тафсирчиди. Зумахшарини тил юретген правилалары бла юренелле бюгюнлюкде арабла. Кеси да алай айтханды: «لأعلمنكم لغتكم», — деген. Мен сизге тилигизни мен юретирикме сизге, деген. тилигизни мен юйретирикме сизге, дейди. Бу юйлюкде Замахшарини основалары бла тилге салгъан къыйыны, араб тилде, араб къраллада, къалгъан джерледе да аны бла пользоваться этиб, окъутхан этелле. Аны магъанасы не затды? Дин миллетде тургъан затды, джамагъат. Дин адамны джюрегинде кёргюзтген экен, что къуру сиз арабла тюлсюз динни къабыл этерикле. Кюн чыкъгъанда, кюн батханда барысы да къабыл этерикле, келген сагъатларында иги болугъуз алагъа деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Келген сагъатларында иги болугъуз, дейди. Бусагъатда не затды? Матуриди, бидгъа, ол аллай, бу быллай, бу аллай. Джангыз эки адам, юч адам, атларын да айтмайыкъ. Бу юч адамдыла динни толангъан, андан сора киши джокъду. Къалгъанла барысы да ол эки-юч адамны тёгерегинделле деген. Ол да бир политикаладан, оюнларындан бир оюнду. Аллах Тагъала кеси сакъласын бизни ол оюнланы барысындан да. فذكر ويتيم وسائل منصوبان بالفعل الذي بعده، وحق المنصوب أن يكون بعد الفاء، والتقدير: مهما يكونوا من شيء فلا تقهر إليهم. Былайда Аллах Тагъала не дейди? فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. Ф букваны айтыб барады, сёз ючюн. Грамматикагъа къарасакъ, сёз ючюн, быллайгъа былай эт, быллайгъа былай эт деб барады да, сёз ючюн, сен ёксюзню кёрдюнг эсенг, فلا تقهر, никогда, дейди. فلا деген, значит, абсолютностьну кёргюзтеди. Никогда, не болса ол болсун, дейди. Не болса ол болсун, дейди. Анга артыкълыкъ этме, дейди, сабийге, ёксюзге. وأما السائل, амма тилеген адамны, дейди. Никогда, не болса ол болсун, дейди. Анга хыны болма, дейди. Ачханг джокъ эсе да, ариу къалдашыр, дейди, аны. Джокъду, кет былайдан, алай эт, былай эт, бар ишле, зат деген. Ишлерик болуб, иш табарыкъ болуб, кёрмей турмайды да, сёз ючюн. Мадары алай болгъанды. Аллах аны ол затны сынатхан этгенди анга. Ол сагъатда айт, джокъ мадарым, айыб этме, бусагъатда бир джанымда джокъду. Болгъан сагъатда берирме. Аллах сеннге болушсун. Аллах сеннге онг берсин, рызкъынг кёб этсин, мадарынгы мындан да уллу этсин, де да, тилек тиле, аны ючюн сеннге не боллукъ? Тилек тилесенг, аны ючюн сеннге сууаб джазылгъан болмаса, аны ючюн сеннге заран боллукъ тюлдю. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам былайда бир сейир хадис бар. Аллахны саламы анга болсун. Айтады: «سألت ربي مسألة وددت أني لم أسألها». Бир кере, дейди, Аллахыма бир затны соргъанма да, бир да бек, андан эсе, дейди, мен затны сормай къойгъанма Аллахха, дейди. Бир да бек сокъураннганма соргъаныма, дейди, айтханыма, дейди. Аллахха аллай бир затны айтханма, дейди. Бир да бек сокъураннганма, дейди. Бу затны айтмай къойгъан эсем андан эсе, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Не дегенди, Аллахны саламы анга болсун? Айтады: «يا رب, я Аллахым, — дейди. — اتخذت إبراهيم خليلا. Алдынг, — дейди, — Ибрахимни кесинге халил этиб». Халил деген эм бек сюйгенлеге айтылады. «وكلمت موسى تكليما. Мусаны да сёлешиу бла сёлешдинг, — дейди. — Прямую сёлешдинг, — дейди, — Джибрилсиз. وسخرت مع داود الجبال يسبحن. Дауд алейхиссаламгъа да тауланы бойсундурдунг, аны бла бирге тасбих этелле, — дейди. Дауд алейхиссалату уассалам тасбих этсе, таула да биргесине тасбих этгенле. Эшитилген экен ол зат. وأعطيت فلانا كذا، فقال عز وجل. Биреуленнге да ол затны бердинг, биреуленнге да бу затны бердинг деб айтдым, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Аллах Тааланы этген затларын айтады да, сёз ючюн. Этмеген затын айтмайды. فقال عز وجل, Аллахыбыз не джууаб береди, джамагъат? Аллахыбыз биз эсгермеген затланы, биз сагъыш этмеген затланы, биз ууакъгъа санагъан затларыбызны магъанасын терен халда кёргюзтген этеди бизге. Орунчугъугъузда туругъуз деген халда, сёз ючюн. Сен бу затха эс бёлмей эсенг, бу затны къачын кёрмей эсенг, бу затны багъасын кёрмей эсенг, мен сеннге кёргюзтюр затын кёргюзтейим деб, Аллах Таала кёргюзтюрге излесе, кёз ачыб джабар чакълы заманны ичинде кёргюзтюрюкдю. Амма кесини рахматы бла, кесини джазыкъсынмакълыгъы бла, кесини кече билгени бла Аллах Таала кечип, кенг рахматы бла ол халда джюрютюп барады бизни, сёз ючюн. Сора Аллах Таала не джууап береди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа? Айтады: «ألم أجدك يتيما فآويتك». Мен сени ёксюз заманынгда сеннге болушмагъанмы эдим, дейди Аллах Таала. Мен сени ёксюз заманынгда сеннге болушмагъанмы эдим? «ألم أجدك ضالا فهديتك». Сен, дейди, затны излеп айлап, аджашып айланнган сагъатынгда мен тапдырмагъан эдим, дейди, излегенинги. «ألم أجدك عائلا فأغنيتك». Сен, дейди, джарлы заманынгда мен сеннге рысхы бермегенме эдим, дейди Аллах Таала. «ألم أشرح لك صدرك». Сен, дейди, ёшюнюнгю мен тазаламагъанмы эдим, дейди. Айтыргъа, джюрегинги тазаламагъанмы эдим мен сени, дейди. «ألم أؤتك ما لم يؤت أحد من قبلك». Мен сеннге бермегенме эдим, дейди, сеннге дери бир адамгъа келмеген затны, дейди. «قبلك». خواتيم سورة البقرة. Бакъара сураны ахыр аятларын, дейди. Кёзюнг кёргюзтдю Аллах Тагъала. Бакъара сураны ахыр аятларын сеннге дери бир адамгъа берилмеген, анда берилген зат, дейди. Ол ашхылыгъы, аны окъугъаннга ашхылыгъы бир умметде да болмагъан, дейди, бу умметде болмаса. «ألم أتخذك خليلا». Мен сени кесиме джууукъ этип алмагъанмамы, дейди, эм сюйюмлю этип. «كما اتخذت إبراهيم خليلا». Ибрахимни къалай халил этип алгъан эсем, алай, дейди. «فقلت بلى يا رب». Айтдым, дейди, керти айтаса, эй Аллаху Тагъала, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол кюнден сора бу соруу сорулмагъанды, акъылына да келтирмегенди, соргъандан сокъураннган да кетген джашаудан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Бусагъатда биз къалай, я Аллах Тагъала, анга сен берип, я Аллах, меннге берип, нек болады анда, нек болмайды менде? Сеннге Аллах Тагъала аз затны берген. Сёз ючюн, бюгюн, ну, бюгюн, буквально бюгюн ётюп барама. Сёз ючюн, джол джанында ётюп барабыз. Машина ётюп барады, бирине джолдан ётерге эди, галас этип барады. Эки аягъы атлагъан атламы бир къарышны атлайды. Къарышны джюрюгени бир къарышды. Андан ары атлаялмайды. Галас этип, къымылдаргъа кюрешип айланады, сёз ючюн. Ол джолдан да ётген сагъатда биреулен сигнал эте, биреулен недовольство эте, биреулен баш эте да, сёз ючюн, зауукъдан этип айланмайды да. Ол да, ол джашагъан кёзюуюнде былай бир къымылдаргъа излейди, джюрюрге излейди, сёз ючюн. А, сакъат болуп къалгъанма деп тохтаргъа излемейди. Ол анга бермегенни бермегенмиди Аллах, сёз ючюн, бизге? Ол къалай бир сукълана болур экен сенича кенг-кенг атлап джюрюрге? Къалай бир сукълана болур сенича сюйгенича къымылдаргъа, сёз ючюн? Ненча ауругъан барды, сени болгъан халынгы джашауунда былай бир 5 минут ол халда турургъа сукъланнган, сёз ючюн. Бизге азды хаманда да. Не, как будто бы сенден келгенча хар зат. Нек бе ол менде алай? Хоншумда барды да, менде нек джокъду? Анда барды да, мында нек джокъду? Шукур этиучю бол аз затха. Аллах Тагъала береди сеннге кёп затха. Аз затха шукур этмеген кёпге да этерик тюлдю деген саллаллаху алейхи ва саллам, ол хадисге келдик биз. Эндиги ахыр аятыбыз бу сурада: «وأما بنعمة ربك فحدث». Амма, дейди, Аллахны сеннге берген ниъматларын сёлешиучю бол, дейди. Айтыучу бол хар заманда да. Аллах, сен меннге муну бердинг. Эй Аллах, сен меннге джюрек бердинг. Эй Аллах, сен меннге анда саулукъ бердинг. Ёпкелерим бар, анда саулугъу бар, ичингде саулугъунг бар, башынгда саулугъунг бар, сабийлерингде саулугъунг, рысхынгда саулукъ, юйюнгде саулукъ. Хар зат тёгерегинг ашхыды. Аллах берген зат ашхыды хар затда, сёз ючюн. Ауругъан келген эсе, ол да ашхылыкъгъады Аллах Тагъаланы джанындан гюнахла кечдирирге. Ёлген келген эсе да, ол да ашхылыкъгъады Аллах Тагъала сеннге эсгертирге, тюшюндюрюрге. Ол себепден сеннге берилген затланы, дейди Аллах Тагъала, кимге сёлешеди, джамагъат, муну? Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа айтылгъан джерде бизге не этерге керекди ол сагъатда, сёз ючюн? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтады, сеннге берилген ниъматланы юсюнден сёлешиучю бол, дейди. Бир магъанасы, «وأنشر ما أنعم الله عليك». Муну магъанасы, дейди, ол сеннге Аллах не берген эсе, барысын да джай, дейди, «بالشكر والثناء». Аллахха шукурунг бла эм да махтауунг бла, дейди. Я Аллах, сен билим бердинг, я Аллах, сеннге шукурла болсун, сен бермесенг, мен алаллыкъ тюлем. Ол сен меннге къалай бердинг эсенг, мен да аны алай джаяргъа, я Аллах, сен насып бер. Я Аллах, сен меннге болум бердинг, сен бол бермесенг, менде боллукъ тюл эди ол болум. Къалай бердинг эсенг ол болумну, аны да сени джолунгда ишлерге, я Аллах, сен болуш. Я Аллах, сен меннге саулукъ бердинг. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хар ишибизни Аллах Тагъалагъа байларгъа юретген бизни. Биреулен, дейди, Аллахны саламы анга болсун, юй бийчесине къошулса да сууапды деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора соргъанла Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа да, биреулен, дейди, юй бийчесине къошулуп, кесини зауукълугъун тындыргъаны ючюн анга да сууапмы болады дегенде, къалай кёресиз, дейди, ол адам харамгъа къошулуп, кесини зауукълугъун тындырса, гюнах джазыллыкъмы эди, дейди, джазыллыкъ эди, дейди. Аны кибик, дейди, халалда тындыргъаны ючюн анга сууап джазылады деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Биреулен, дейди, шугъур ашагъан сагъатында иннет этсе, мен бу шугъурну ашайма Аллах Тагъаланы джолунда кюч алыргъа десе, хар къабынынг сеннге сууапха джазылады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде деди. Биреулен джюзген сагъатда сууда, я Аллах Тагъала, кюч алыргъа, неда къарыу алыргъа, неда саулукъ онг болургъа деп алса, дейди, ол затны, джюзсе да, дейди, хар джюзгени, дейди, ол адамгъа Аллах Тагъаланы аллына сууаплыкъ джазылады, дейди. Быллай бир рахматы, сора берген рахматындан нек сёлешмейди, нек эсгермейди, нек шукур салмайды? Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «وقليل من عبادي الشكور». Мени къулларымдан, дейди, шукур этгенле азла деген. Ол азладан этсин Аллах бизни барыбызны да. Берген затларына шукур этгенледен Аллах этсин. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айта, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтады, сеннге тюшген затны, дейди, файгъамбарлыкъны, Къуранны, сеннге тюшген затланы юсюнден эсгерт, дейди, эм да эсгер, дейди. والخطاب النبي صلى الله عليه وسلم والحكم عام له ولغيره. Айтылгъан файгъамбаргъа айтханлыкъгъа, дейди, хукмусу барысына да айтылынады, дейди, адамлагъа. عن حسن بن علي رضي الله عنهما قال. Хасан ибн Алиден келеди, дейди, айтды, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун: «إذا أصبت خيرا أو علمت خيرا فحدث به الثقة من إخوانك». Если сеннге бир хайыр келди эсе, дейди, неда бир билим келди эсе, дейди, кесинг ышаннган къарнашларынга айтыучу бол аны, деген. Если сеннге бир игилик келди эсе, неда бир билим алдынг эсенг, дейди, кесинг ышаннган адамлагъа айтыучу бол, дейди. Неге айтады аны, кесинг ышаннган адамлагъа айтыучу бол, дейди? Кесинг ышаннган адам, сен ышаннганы, сени аманатынгы сакълай билген. Ол сени къолунгдагъыгъа къууана билген. Ол сеннге тюшген затха энтда андан кёбюсюн сеннге излеген, ол сеннге ышаннган. Сен ышаннган. А если сеннге тюшген затха зарланныкъ эсе, ол къолунгда болгъанны кетерин излей эсе, ол сеннге тюшген эндиги тюшюп къалмасын деп анга талпыннганы бар эсе, ол затларынга, адамгъа, болгъан затынга айтыргъа джарамайды. Нек десенг, кёз да барды, зар да барды. Экисинден да Аллах Таала юйретген этеди бизди Аллах бла сакъланыргъа эки затладан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны башха хадиси да бар. Муну юсюнден, сёз ючюн, бир адамгъа ачыкъ болалла, былай. Кеси сагъыш эте, хар кимге да кесини ачыкълыгъындан айтып иерге болады. Сора башлагъан ишини юсюнден хапар айтып ийсе да, сора бир заманда къараса, иши бармайды. Экинчи иши да бармайды. Дагъыда бир кюрешеди, тынды, тынды деп тургъанлайына, туура ахырына келе, ол да оюлгъан этеди. Не ючюндю? Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханды, биреулен, дейди, ишин башлагъан сагъатда айтмасын башха адамгъа, дейди. Башха хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун, къарнашларыгъызгъа болушугъуз ишине тынгылагъаныгъыз бла. Къарнашларыгъызны ишине болушугъуз тынгылагъаныгъыз бла, дейди. Если къарнашынгы иш эте тургъан кёрдюнг эсенг, ол алай эте турады, былай джумуш эте турады, ол алайды, былайды деп джайыучу болсанг, бири болмаса, бири не кёз тийдиреди, не зардан, не бир затдан, не бир заран болады. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу затны юсюнде да бизге эс бёлдюргенди. Биреулен джумушун ишлей тура эсе, ышаннган адамынг джокъ эсе, айтып айланма. Ышаннган да къалай болгъанын бусагъатда айтдыкъ, Аллах айтса. Аны ызындан келеди, عن عمرو بن ميمون قال, ышаннган адам деп, бу хадисге таянып, алимлеге айтханла ол сагъатда. Шейхлагъа, сёз ючюн. Шейхла, ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам джолунда джюрюгенле. Халиси да, къылыгъы да, сёзю да, неси да Файгъамбар алейхиссаламгъа ушатханла, джашауу къуру Аллахдан сора башха джумушлары болмагъан адамла, ала ышаннгылы адамлагъа саналгъанла миллетни ичинде. Ол сагъатда ким болса, джарсыуу болса да, не бир къайгъысы болса да, не бир иш башласа да, не да бир игилик келип къалгъан болса да, эм биринчи анга айтыучу болалла. Нек? Айтылгъан затны эм биринчи ангылап, аны магъанасын былагъа ангылатырыкъ ол болгъан. Сора ол сёзге таянып, ол сагъатда кёзюуледе ышаннган адамны джангыз шейхлагъа, алимлеге атагъанла. Аллах Таала аладан, бизни джашауубузда аладан кёп этсин, бюгюнлюкде аздыла ол адамла, джамагъат. Аз болгъан элле да, алагъа джаулукъ кёп болгъан. Не ючюн? Абу Бакр айтханлай джахиллеге: «أتقتلون رجلا يقول ربي الله؟» Адамны, аллай адамны ёлтюргенми этесиз, Аллахым Аллах деп айтханнга, дейди. Сёз ючюн, Аллахыгъызгъа къуллукъ этигиз деген ючюн алагъа джауланнган этелле. Сёз ючюн, джауса. Аллахны эсгерир десе, джау болады. Бары джарамайды эсгерирге. Джамагъат бла джарамайды, кеси бла джарамайды, алай бла джарамайды, баш джарамайды. Шейх Раджаб айтханлай, Аллахны джаннети, рахматы анга болсун. Биреуленнге юч намазны юретип эди. Намазны эртден бла туралмайма, заманым болмайды. Огъай, эки намазны юретеди. Эртден бла бир намаз, ингирде бир намаз. Юч намазны заманым болмайды. Дунияда заманым болмайды, ишлеген этеме, алай этеме десе, айтхан этеди, эртден бла биринги къыл, дейди, ингирде биринги къыл, дейди. Хотя бы аланы эт, дейди, сёз ючюн. Сора экисин этип башлайды, экисин этип башласа, башха бир джёнгери, бир дин ахлу, кавычкалада, дин ахлу, намазлагъа, хар затха да туура, амма акъылы кем динден. Ангысы кем. Бу джарлылыкъды, сёз ючюн. Сени къуллугъунгда иш тюлдю, сени ангынгдады. Ангылап этгенинг, Аллах Таала Къуранда айтханлай, сеждеге барыгъыз дегенлей. Ашхыла тюлле сеждеге мынгылыкъ атханла, сеждеге баргъан сагъатда ангылап этгенледиле ашхыла, дейди да Аллах Таала. Ол себепден бу адам кёреди да, эки рекат намаз кёргенде, не кёрдюнг, дейди. А сен намаз этгинчи не кёрмейинг аны? Намаз этип башлагъандан кёргенсе. Не этгенлигинг, дейди. Айтады да, эки рекат намаз этеме. Эки уакъыты намаз этеме, дейди. Ким юретген сеннге аны, дейди. Да былай да, былай да, дейди, атын айтса. Аны къолундан тутуп алып барады. Энди къайры бир адам муну бла разбираться этерге барады. Тохта, ол экисин юретди, андан арысын юретейим демейди. Иши неди? Не да болсун, мынга бир къаршы джукъ табып, аны бла бир къаршы барайым деген. Сора келгенде, сен айтханса мынга эки уакъыты намаз эт. Мен айтханма, дейди. А неге айтханса, Аллах беш уакъытыны фарз этгенде, сен беш уакъытыны айтмагъанлай, аллай, быллай, Аллах алай айтханды, Файгъамбар былай айтханды деп бардыргъан, сёз ючюн. Сора айтады, хо, дейди, тюз айтаса, дейди, барысын да. Болсун, дейди, мен экиге къарыуум джетген, ючюсюн сен юрет, дейди. Мен экиге къарыуум джетди эсе, дейди, сен ючюсюн юрет, дейди. Сен продолжать эт, ойма да. Бизде алайды да, бир-бирине джукъ этсе, онусун ояргъа чабалла, сёз ючюн. Ол себебден Аллахха ышаннган деб къалай айтырыкъса? Аллахха къалай айтырыкъса ышаныб хар затынгы? Къалай билдирликсе ол адамгъа? Сени оюлурунгу, сени тюб болурунгу излеб тургъан, сени дин къарнашынгы, джамагъат. Ол халгъа келиб турабыз, Аллах Тагъала кеси джюреклерибизни тюзетсин барыбызны. وكان أبو فراس عبد الله بن غالب إذا أصبح يقول. Абу Фирасин Абдуллах ибн Гъалиб уяннган сагъатда алай дейди, дейди: لقد رزقني الله البارحة كذا وكذا، قرأت كذا، وصليت كذا، وذكرت الله كذا، وفعلت كذا، فقلنا له. Сора алай дейди, дейди: Тюн Аллах Тагъала меннге эркинлик берди, буюргъан этди быллай затны этерге, быллай бир затны окъургъа, быллай бир намаз этерге, быллай бир зикир этерге, быллай бир ишле этерге деб айтхан этеди дин къарнашларына. Сора айталла: يا أبا فراس, эй Абу Фирас, дейди. Сенича адам айталла быллай затны, дейди. Айтхан, показуха эте тураса, дейди. Сен ичибизде былай дин ахлугъа санала эдинг, дейди. Сен къалай айтаса быллай затны, дейди. Сенича адам быллай затмы айталла, дейди. А не айтхан, аман затмы айтхан? Гюнах этгенме, сёз этгенме, баш десе, ол бир иш. Аллах Тагъаланы китабын окъугъанма, Аллах меннге насыб бергенден этерге, зекят бергенме, зикир этгенме деб, къууаныб айтады да, сёз ючюн, этген зат. Ышаныб айтады. Сора айтады, сенича адам айталла дегенде, ол сагъатда айтады, يقول الله تعالى, айтады, дейди, Аллах Тагъала: وأما بنعمة ربك فحدث. Аллах сеннге берген ниъматланы юсюнден сёлешиучю бол, дейди. وتقولون أنتم لا تتحدث بنعمة الله. Сиз да меннге Аллахны ниъматыны юсюнден сёлешме деб айтасыз, дейди. Аллах меннге ниъмат бергенин мен сизге айта эсем, сиз да Аллах Тагъаланы ниъматы бла сёлешмегиз деб айтасыз меннге деб алай айтады. Энди бу Абу Фирасча болса халыбыз, Аллах Тагъала эсгерген сагъатда айтырбыз, но показуха этербиз деб къоркъа эсенг, бу затны юсюнден лучше айтмай къойгъаннга ингиси джокъду. Аллах бла кесинги арангда къойгъан. ونحوه عن أيوب السختياني да айтханды аллай, ورجاء عطاردي да айтханды, Аллах разылыгъындан болсун. وقال أبو بكر بن عبد الله المزني, Абдуллах ибн Абдуллах Музни айтады: من أعطي خيرا فلم ير عليه. Къарагъыз, Файгъамбар хадиси бар эди, дейди. Кимге хайыр берилген сагъатда, فلم ير عليه, ол берилген хайыр аны юсюнде кёрюнмесе, сен бу хадисни ариулугъуна къара, сёз ючюн. Анга хайыр берилген эсе, ол берилген хайыр ол адамны юсюнде кёрюнмесе, дейди, سمي بغيظ الله معاديا لنعم الله. Аллаху Тагъаланы берген затха джаугъа саналады, дейди. بغيظ الله деген, значит, биреулен бир зат берди, ол адам не бергенсе сен меннге дегенча, былай бюсюреусюз этгеннге. Аллах Тагъаланы бюсюреусюз этгеннге санайды. معاديا لنعم الله, Аллах Тагъала берген ниъматларына къаршы баргъаннга, джаугъа саналады деген. Аллах Тагъала берген затын кёргюзтмеген, значит, сеннге билим берди эсе, сен юретирге керексе. Сеннге билим берген эсе, сен юретирге керексе. Сеннге рысхы берген эсе, кёргюзтюрге керексе. Къалай кёргюзтюрге? Махтаныргъа тюл. Бир къауумла барла, уой, миллионлары бар, юсюне бир зыкъыл кийимчик кийиб айланнган, сёз ючюн. Сыфатларын былай бир не ючюн этелле? Кёзге тюшмейин. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: Аллах сеннге рысхы берген эсе, эм ариу бол, дейди. Кёрюн, ариу, юсюнг да ариу эт. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханда, юсюгюзню да тазалагъыз, ариу да этигиз, адамланы ичинде джарыгъан джулдузча болугъуз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Джарыгъан джулдузча алай болугъуз. Былай къарасагъыз, джулдузланы ичинде къайсы биринчи кёзюнге тюшеди, къайсы бек джарый эсе, алайды да, сёз ючюн. Сора аллай болугъуз деб Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алай айтады. Башха хадисинде бар, Аллахны саламы анга болсун, Шаъбиден, ан Нуъман ибн Баширден келеди хадис: من لم يشكر القليل, ким, дейди, азгъа шукур этмеген, لم يشكر الكثير, кёбге да шукур этерик тюлдю. Гитче затчыкълагъа шукур этмеген, уллугъа шукур этерик тюлдю, дейди. ومن لم يشكر الناس, ким адамлагъа шукур этмесе, дейди, لم يشكر الله, адам Аллахха да шукур этерик тюлдю. Биреулен алыб келеди да сеннге бир зат береди, Аллахны разылыгъы ючюн. Межгитни ишлерге, неда межгитге бир хайырын береди. Сора сен аны айтыргъа керексе, билдирирге керексе. Биринчи мынга айтыргъа керексе шукурунгу. Бир къауум айтады, ол аны Аллах ючюн бергенди да, не отношениясы барды аны? Аллах ючюн деб сени къолунга берген эсе, сен да ол сени къолунга келген затны билдирирге керексе, ол берген. Шукур этерге керексе, эм азында билдирмесенг да, ол адамгъа разылыгъынгы, шукурунгу билдирирге керексе. والتحدث بالنعم شكر, Аллах Тааланы ниъматларыны юсюнден сёлешген шукурду, дейди, وتركه كفر. Къоюб олтургъан, дейди, сёлешмей къойгъан кафырлыкъды, дейди. والجماعة رحمة, джамагъат, дейди, рахматды, والفرقة عذاب. Чачылгъан а азабды, дейди. Джамагъат рахматды, джамагъат рахматды, чачылгъан азабды, дейди. Биз къайсыгъа бек мыллык атабыз? Сагъатда ол азаб джанына да, бёлюу джаны. Ол акъды, бу къарады, бу алайды, бу быллайды, ол кяфырды, бу мунафикъди, олду, ол акъида, бу акъида, акъидаланы да арагъа сугъуб, ол сыйлы билимни ортагъа салыб, ол сыйлы билимни юсюнде чачаргъа излейбиз адамланы. Ол себебден сен рахмат излей эсенг, не къыйын тиерге эсе да, джыяргъа кюреширге керексе. Рахмат излей эсенг. Кертиси бла излей эсенг рахматны, Аллахны рахматын излей эсенг, не къыйын тийсе да, джыяргъа кюреширге керексе. Азабны излей эсенг, бир да тынчды чачхан. Мен кёбмю керекди, барыб бир-бирине къулагъына бир зат айтыб, ол алайды, бу былайды деб, бир-бирлерине джюреклерин терс ургъан. Тынчды. Шайтанны джумушларындан да, ким шайтанны джумушунда джюрюй эсе, ол шайтанны джолундады, сёз ючюн. وروى النسائي عن مالك بن نضلة الجشمي. Малик айтады, Маликден келеди, Надлат Джушамийден, قال: كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا. Бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къатында олтуруб тура эдим, дейди. Энди тынгылагъыз былайда Файгъамбар алейхиссалам хадисине. فرآني رث الثياب. Юсюм таза болмагъан кийимде кёрдю, дейди. Рас деген бир кирге айтылады, бир да холохостагъа айтылады. Холохоста кийинип. Сёз ючюн, сенде положенный, къалайды миллетде джюрюген, кёлегинге ит уруп кийген да, сёз ючюн. Къайдам, пиджагынг бар эсе, аны юсюнде да анга джарашхан бир зат кийген. Къайдам, аны юсюнде да анга джарашхан бир зат да. Бай адамны кёзюнде ариу кёрюнюрча. Ёлген алды да, холохоста буршу кийимни кийди, аны юсюне бир зат, джарашмагъан бир зат кийди. Аны юсюне дагъыда бир джарашмагъан бир затланы этди. Тюбюнде кёнчеги джарашмайды, анга чургъу джарашмайды, бёркю да бирине джарашмагъан. Попугайча, сёз ючюн, пёстрый бир зат болуп да келсе, чыкъды къалды, сёз ючюн. Аллайлы халда кёргенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не дейди мынга? Иги тынгылагъыз. «ألك مال؟» Сени бармы рысхынг, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сен не тапсанг, аны кийип айланаса, ол сени рысхынг болуп нетип айланаса. Не тапсанг, аны кийсенг, ол башха хапар. Рысхынг болмай тургъанлай. Рысхы болмаса, не этерикди? Не тапсанг, аны киерикди. Рысхы бар эсе, сайларгъа керекди. Ариу халда кийинирге, адамгъа аллында ариу халда кёрюнюрча, динни кёргюзтген адам, кёргюзтген биреуленди бу. «نعم», дейди, «يا رسول الله», хо, эй Аллах Тааланы келечиси, «من كل المال». Не рысхы керек эсе, барысы да барды менде, деген. Рысхым, малым да барды, алтыным да барды, кюмюшюм да барды, нем да барды деген халда айтады. Сёз ючюн, мюрзеуюм да, топурагъым да, нем да барды, дейди. فقال, бу сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «إذا آتاك الله مالا فلير أثره عليك». Аллаху Таала сеннге мал берген, рысхы берди эсе, юсюнгде кёрюнсюн аны рысхысы, аны ызы, деген. Сеннге Аллах Таала рысхы берген эсе, аны ызын юсюнгде кёргюзт, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ариу халда кийин, ариу халда джюрют кесинги. Бусагъатда, ну, бездельниклеге санайма ол адам. Кеси джукъ да этмейди. Этген адамгъа да мешать, сёз ючюн. Айтады да, ол гяуур кийимди, бу быллай кийимди. Аны ала тигелле, муну была тигелле, аны алай этелле, муну былай этелле. Муслиманла тикген кийимни кийигиз деп Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадиси бар, къайда болса да. Сёз ючюн, муслиманла тикген кийсин, только муслиман тикмеген эсе, кийген харамды деп айтылгъан бармы, сёз ючюн? Муслиманла тиге билмей эселе, не этейик? Сёз ючюн. Юренсин тигерге, ким огъай дейди? Юренсин ариу тигерге, юсю джарашырча. Файгъамбар алейхиссалам заманында муслиманла алай тикгенле кийимлени. Ол заманнга кёре. Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында алай тикгенле кийимни. Ол сагъатха кёре. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны абасын джюзле бла, джюзле бла тюелеге ауушдуруб алай алгъанла, сёз ючюн. Сора соргъан этгенле, бу Файгъамбар алейхиссаламныкъы болгъан ючюнмю алдынг дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам болгъан ючюн алмагъанма, Аллах бла ант этиб айтама, аны багъасы ючюн алама, деген. Аны багъасы ючюн алама, дейди. Кийим. Бусагъатда биз къалайбыз? Сёз джокъду, тикселе ашхы боллукъ, но тикмей эселе да, ариу кийим, юсюне джарашхан кийим бар эсе, къайдан келе эсе да, юсюнде наджасаты, неда алтыны, неда шёлкдан этилиб, эр кишиге заран салгъан заты джокъ эсе, бары да боллукъду, кийгенде хата джокъду. Ариу тиге биле эсе, заран джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келгенми тышындан кийимле? Келгенмиле Файгъамбар алейхиссаламгъа саугъа тышындан кийимле? Келгенле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джумагъа да, айытлагъа да аны кийиучен эди. Немени, بردة يمانية. Йеменский абасын кийиучен эди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Не заманлагъа? Джума бла айытлагъа. Потому что эм ариу болгъан себепли. Эм ариу болгъан себепли арабла тикмегенле, Йеменде тигилген бу. Андан тигилиб келген себепли, айтыргъа, муслиманла тигиб келтирген тюл, именно йеменский, ол стиль, дейик, сёз ючюн. Йеменский стиль эм ариу болгъан себепли, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айытлагъа, джумалагъа аны кийген. Сора башха тюрлю да бир понятие бар муну юсюнде. Биреулен башына джаулукъ къыса эсе, эр киши, неда юсюне бир галлабия кие эсе, чепкен, значит, бу муслиман кийимди деб айтады. Айыб этмегиз. Айыб этмегиз, джашла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не джаулукъ къысмагъанды башына, не чепкен киймеген. Так что бу мусульманский деб айтмагъыз да, арабский дейик, сёз ючюн. Если сен арабча кийинирге излей эсенг, ол сени ишингди. Но кийим кийиминге мусульман кийим деб аны позиционировать этерге эркинлик джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кийген кийими кесини заманында эм ариу болгъан. Сен да кийген кийиминг, сагъатда мадарынг бар эсе, эм ариу эт. Зыраф этмегенлей. Бир къауумла барла, кюн 10 чурукъ алады, 15 костюм алады, къачан киерин кеси да билмейди. Ол кесинг хайырланныкъ кийимни, ол кесинг хайырланныкъ чурукъну ашхысын алыб, аны бла хайырланнган эм ашхысы олду. وروى أبو سعيد الخدري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Саид аль-Худриден келеди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди, дейди: «إن الله جميل يحب الجمال». Аллах Таала ариуду, ариулукъну да сюеди, дейди. Ариу кийиннген сразу кёрюнеди кёзге, алайды да, сёз ючюн. Къалай тюрлю этсенг да, ариу, кийимин ариу этсе юсюнде, дженгил огъуна кёрюнеди кёзге. Биреулен сукъланнган да этеди анча кийинирге. Амма кесинг холохост этиб, юсюнгю да таза этмегенлей, кийиннген кийиминг да юсюнге джарашмагъан бир затланы кийиб айлансанг, киши да аны юлгюге алыб, неда юлгюде сёлеширча тюлдю. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам юлгюде сёлешген ол затны юсюнде. Файгъамбар алейхиссалам айтады: «Аллах ариуду, — дейди, — ариулукъну да сюеди», — дейди. «ويجب أن يرى أثر نعمه على عبده». «ويحب أن يرى», былайда «يجب» деб джазыб келгенле, тюзю «يحب»-ду. Хадисде былай точкачыкъ. Кёзюгюз къалай ашыкъ болады. «ويحب أن يرى أثر نعمته على عبده». Аллах Таала сюйген этеди берген ниъматыны ызын къулунда кёрюрге, дейди. Если «يجب» деб айтханыбыз болса, «يحب» дейди да. Если точкада мында джазылгъанча айтсакъ, Аллах обязовать этеди, дейди, борч этеди кесини къулун берген ниъматын юсюнде кёрюрча деб, алай айтады. Алай, алай хадис бар эсе да, билмейме. Мен билген хадис «يحب» деб алай барады. Былайда тафсири бошалды. Ахырында Аллаху Таала бу сураны тюшюргенден сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тынгылаб турады сурагъа. Кёзюгюз къалай ангылагъан Файгъамбар алейхиссалам бу сураны? Ол тюшюб баргъан сагъатда, ол термилиб тургъан адам, ол джюреги талпыб тургъан адамгъа Аллаху Таала: «والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى». Эртден бла, танг бла мен ант этеме. Кечени шош болгъан бла ант этеме. Аллах сени унутмагъанды, сеннге да, сенден сырт бурмагъанды, дейди. Сеннге ахырат ашхыды, дейди, дуниядан эсе. Уа сеннге Аллах Таала берликди аллай бирни, дейди. Сен анга разы боллукъса, дейди. Сёзлеге къара, Аллах сеннге аллай бир берликди. Сен анга разы болурча, дейди. «ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى». Аллах сен ёксюз болуб тургъанлай, сеннге болушлукъ этмегенми эди? Сен излеб айланнган джолунгдан сени табдырмагъанмы эди? Сен джарлы заманынгда сени бай этмегенми эди? Сен, дейди, бир немени, ёксюзню кёрсенг, анга артыкълыкъ этме, дейди. Сенден джукъ тилеген болса, дейди, аны тилегине хыны этме, дейди. Амма сеннге берген ниъматлагъа да сен да ол затланы юсюнден сёлешиучю бол дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джууабы не болады? «Аллаху акбар», дейди. «Аллаху акбар». Аллах эм уллу деген. Не ашхы халда билдирди Аллаху Таала хар затны. Не ашхы халда кёргюзтдю. Къысха бир талай аятны ичинде, сёз ючюн. «Аллаху акбар» десе, Ибн Касир да, къалгъан алимле да, Къуртуби да, къалгъан муфассирле да бу сёзню Къуранда духа намазны окъугъаныгъыздан сора «Аллаху акбар» деб айтыгъыз. Ол духа намазгъа айтылгъанны ашхылыгъындан, духадан ахырына ненча намаз бар эсе, барын да ахырын «Аллаху акбар» деб алай бошаб барыгъыз, дейди. Духа намазда? Сура? Духа намаздан ахырына дери. Сураны бошадынг, ызындан «Аллаху акбар» деб бар, дейди. Сураны дейсе. Не? Духа сураны дейди. Хо, духа сура, ол намаз тюл, сура. Духа сураны. Аны ызындан келген барысында да Аллаху. Хо, аны ызындан келген сурала, духа сура бла бирге, барысында такбир этиб барыгъыз, дейле, сёз ючюн. Бир къауумла айтханла, Къураннга джукъ къошаргъа джарамайды, джукъ къоратыргъа джарамайды, анга сёз да джокъду. Сёз ючюн, биз «Амин» дегенибиз Къуранда джазылгъан? Джазылмайды. «Бисмиллахир-рахманир-рахим» Абу Ханифа да аятха санала? Саналмайды. Андан сора духаны окъуб бошагъандан, духа сураны окъуб бошагъандан сора, например, «وأما بنعمة ربك فحدث», «Аллаху акбар» деб айтыргъа иги тюлдю. «وأما بنعمة ربك فحدث». Тохтадынгмы? Бир кесекден Файгъамбар алейхиссалам сыйсыныб айтханча, «Аллаху акбар». Ангыладыкъмы, сёз ючюн, былай? А намазда ол алай тургъан. Огъай, намазда алай-алай эсе да сураны ызындан Аллаху акбар деб энгишге кетесе. Андан сора немеде, Ват-Тини сурада, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетинден, Ват-Тини сурада, эм ахырында, бошалгъан сагъатда не зат дейди? Кимни эсиндеди ол сураны ахыр аятлары? والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Дальше. وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Неди магъанасы? Адамны прекрасно создал. Не? Адамны прекрасно создал. أليس الله بأحكم الحاكمين. Аллах Таала эм мудрый, мудресле мудрый тюлмюдю дейди. Ахкам. Хаким деген мудрецге айтылады. Хаким деген хар затны орнунда джаратханнга айтылады. Аллах Таала барындан да эм мудрый тюлмюдю бу затны юсюнде дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам بلى деген. بلى не затды? Игит да деген магъана. Араб, къарачай тилде. Конечно деген. Конечно. Игит да алай. Конечно, сомнение джокъду анга деген халда. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Къуранда сурада окъуб бошаса да, بلى деген сёзню айтхан экен хар заманда да. Сюннетден да биреулен бу сураны бошагъан сагъатда, амин деб ичибизден айтханча, بلى деб ичибизден да айталла. Ангыладыгъызмы? بلى деб айтхан. Ол да сюннет. Окъугъан сагъатда да, намазда болса да. Алай, сёз ючюн. Алайды, аны бла къалайыбыз къалды азыр? 8 минут. Муну бла бошадыкъ. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.